Descifra en el cielo el sino de aquella niña, hija de la amorosa Pelaxilla y del rey Zapoteca, noble y fuerte cual un dios. Al fin. Múltiples virtudes adornan a nuestra princesa, pero el signo de la fatalidad estaba en el cielo cuando ella nació. Este hecho precursor de funestos sucesos nos dice que ella misma se sacrificará por amor a su patria. Al caer de las tardes, una mujer de ojos profundos como el mar salía de su palacio y en el cu imploraba la ventura para los suyos. Iba sola y las estrellas iluminaban el sendero que recorría en medio de las calzadas desiertas. ¡Eres tú, princesa Donajil! Thank you.
El estruendo de la guerra despertó una noche a la núbil princesa, hecha ya de gracia y belleza. Mixtecos y zapotecos disputaban, pueblos igualmente fuertes, sabios y poderosos. Zapotecas traen un prisionero moribundo, la sangre baña su cabeza y una